Assalamualaikum Bang Fahmi. Salam. Jadi meunoe, na lôn kalon bak media-media bahwa teungku jeuet tapeugah, ipeugah sinan hanjeuet berpolitik. Ya. Jadi lôn tanyong bak droen kiban peundapat bak droen teuntang masalah nyan. Hai pikeran kadang watèe tapike-pike na lah bak droen bacut. Mungkin kadang han sép, kadang droeneuh leubeh teupeue lôn bak lôn. Nyan sagai. Jeuet. Hai meunyoe na peundapat nyang meunan-meunan, berarti peumahaman ureueng nan, ureueng nyan éh nan. Nyan, peu kheueh peundapat ureueng nyan kareuna na keupeuntengan politik, ataupun nyang keudua, kareuna memang peungeutahuan geuh nyan mantong éh nan. Atawa nyang keulhèe, mungkin kareuna haba geudeungoe bak gob. Bak geuduek-duek mungkin, sehingga deungon haba nyang peugah gob nyan, geuh nyan teupeungaroh. Bahwa saji teungku nyoe hana gèt ngon politik, teungku hana jeuet bèk ngon politik. Cuman, tajaweueb jinoe meunyoe meunurot peundapat geutanyoe. Ka meunan? Ya. Nyang keusa nyan harôh tapahami, haba nyan adalah nyang kheueh nyan bahaya haba tanpa dasar, tanpa ileumèe, tanpa peungalaman. Ha, cuma jinoe tatanyong bak ureueng nyan. Cuma meunyoe teungku hanjeuet ngon politik, soe cit nyang jeuet ngon politik? Peu kheueh teungku nyan kon manusia? Peu kheueh teungku nyan kon makhluk sosial? Peu kheueh teungku nyan hana geumeuhajat untuk keubaikan? Ataupun di teungku nyan hana jiwa keupeumimpinan bak geuh nyan? Sehingga teungku harôh apatis lam politik ataupun teungku bèk ngon politik. Nyan cuba tayue jaweueb bak ureueng nyan uroe nyoe. Ha, cuman geutanyoe nyang berpahaman bahwa saji politik nyoe adak jeuet dimainkan oleh ureueng-ureueng nyang na ileumèe, ureueng-ureueng nyang geuteupeue huköm syarak, ha, nyang geuteupeue huköm kalam, nyang geuteupeue huköm sosial. Sehingga deungon kareuna ureueng nyan na ileumèe, keutika geutamong lam politik adalah na peumikiran untuk perbaikan, geuturi haleue ngon hareuem, geuturi gèt nyang hana gèt. Ha. Sehingga peue seubab uroe nyoe teungku hanjeuet politik? Lôn kira hana seubab. Hana saboh seubab nyang fundamental, nyang sehingga jeuet diklaim bahwa teungku nyan bèk ngon politik. Peu kheueh teungku nyan hanya dijadikan alat politik lé awaknyan? Pada saat misal jih dijak ngon politik keuneuk ék keu sidroe calon bupati. Dijak peusijuek bak teungku nyan, dijak lakèe doa, jak lakèe peutuwah. Peu kheueh hanya seubatas lagèe nyan? Ha, cuman teuleupah dari peutanyaan droeneuh nyan, di lôn pun na lôn deungoe-deungoe. Na lôn baca di media memang na bahasa-bahasa nyang lagèe nyan. Ha, cuman bahasa nyang lagèe nyan uroe nyoe nyan ka lumrah teujadi. Keusalahpahaman, seulisih paham. Maka jih uroe nyoe nyang harôh tasampaikan bak masyarakat, bahwa saji hana saboh seubab teungku sehingga hanjeuet ngon politik teungku. Karena posisi geutanyoe sama, sama-sama manusia. Geutanyoe na jiwa sosial, na jiwa kepemimpinan. Sehingga deungon na jiwa nyan, di teungku pun harôh geutamong lam partai politik. Sehingga pola pike nyang na bak teungku nyan jeuet geucurahkan meulalui partai politik. Cuma uroe nyoe meunyoe roh hana meuseu hana tabeuntuk partai politik, hana tatamong lam partai politik, rot deuh nyang harôh jeuet tabi peumikiran di legislatif ataupun eksekutif. Nyang geukheun legislatif di dewan. Oh, hana geuék droe geuh teungku na geubeuntuk partai. Hana geubeuntuk partai, na geubeugabong ngon partai. Hana pun geubeugabong partai, na ngon geuh nyang geudukong ureueng ék dewan, ureueng ék bupati. Sehingga na peungaruh teungku nyan teuhadap ngon geuh nyan. Ha. Cuman uroe nyoe Teungku ka geupeugét partai politik, lôn kira nyan hal nyang keuharusan. Ha? Jeuet takheun kon karab toe ngon wajéb deungon kondisi sosial politik uroe nyoe nyang teujadi di Aceh. Toh teuma kondisi sosial nyang teujadi di Aceh uroe nyoe? Sigohlom jih meunang, dibeujanji bak masyarakat, dibloe suara masyarakat, watée ka diduek hana jipike lé keu masyarakat. Pakon? Memang dasar jih ureuëng hana iéleumé. Toh na pangkat bak jih, kana na péng, kana dituri, sehingga di dewan teupiléh jih deungon dasar hana iéleumé agama, ha? Sehingga jih hana ituri hareuem ngon haleue. Sehingga sama rata mandum. Ha. Cuman uroe nyoe bukan beurati tapeugah bahwasa jih ureuëng biasa pun leubeh gét daripada teungku dalam politik. Kon meunan jih. Ha, karena keuseumpatan untuk tapeubuet gét nyoe tanyoe sama mandum. Peu kheueh tanyoe nyang kon teungku, peu kheueh teungku. Oh, meunyoe keuneuk peubuet brok, teutap jeuet tapeubuet. Keuneuk peubuet gét, pun jeuet tapeubuet. Ha, nyan dalam posisi nyan sama geutanyoe. Berarti hana meuseubab ngon teungku, hana meuseubab deungon kon teungku. Ha. Cuma na polemik saboh teuk nyoe lahé partai teungku. Lôn kira nyan hal nyang gét. Ha, lahé partai Islam nyang berazaskan Ahlussunnah wal Jamaah, nyan kan kaba agama. Sehingga na partai uroe contoh gab that deungon kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyan hana salah. Di dunia uroe nyoe na lhée boh bandera la ilaha illallah. Arab Saudi saboh, Afghanistan saboh, kemudian nyang keu gab that saboh teuk. Cuma peue salah? Hana salah. Cuma uroe nyoe tatanyong teuh bak ureuëng, udeb maté geutanyoe ho? Tawoe keudeh bak Allah. Tamita raseuki geutanyoe ho? Tapeutanggung jaweueb singoh bak Allah. Tameupolitik geutanyoe ho? Tapeutanggung jaweueb singoh bak Allah. Cuma salah uroe nyoe geuboh lambang politik la ilaha illallah deungon berazaskan Islam. Geutanyoe ureuëng Islam, berpakaian Islam. Ka hana salah. Geutanyoe ureuëng Islam berpolitik deungon politik Islam, ka hana salah. Lat batat kayée batis, alam semesta nyoe adalah pengaturan Tuhan mandum nyan. Ureuëng Islam harus meyakini adanya. Ha. Taduek, tabeudôh, taéh, tajak, tameupolitik, tapajoh bu, tamita péng barangkapeue, nyan adalah ho tapeutanggung jaweueb, teutap keudeh bak Allah, bak Tuhan. Maka peue salah geuboh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah deungon berazaskan Islam lom? Ha. Deungon partai nyoe kheueh keuneuk beuntuk tatanan masyarakat, masyarakat geutanyoe deungon nilai Islami, deungon keutegakkan syariat Islam. Keuh hana salah uroe nyoe. Dub partai jeuet tapeugah partai Islam, apalagi teungku leubeh jeuet lom meupolitik. Kamoe phom meunan? Ka. Partai jeuet tapeugah partai deungon berazaskan Islam. Ha? Deungon kalimah tauhid, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Apalagi teungku leubeh jeuet lom. Cuma tabeuntuk partai politik Islam uroe nyoe taisi deungon ureuëng-ureuëng nyang ka teungku. Ha? Nyang hana iéleumé, ho ditueng ngon partai nyan, keu lam parék cit. Partai hana salah uroe nyoe, nyang salah ureuëng nyang isi di dalam nyan. Maka na teungku uroe nyoe, na lam Parnas, na nyang parlok, na lam PA, na lam PDA, na lam SIRA, ha? Na lam PAS, na lam Gabdat. Hana salah uroe nyoe. Ha, cuma nyang salah peumahaman geutanyoe sagai. Karena geutanyoe pakon tapeuudeb zan keu gob nah. Ha? Gob hana beutôi mandum, droe nyang beutôi. Ha. Maka jih nyan hana saboh peukara nyang sangat rayeuk, nyang sehingga jeuet taklaim bahwa teungku bék meupolitik uroe nyoe. Meunyoe kon teungku meupolitik, soe beulaga meupolitik? Meunyoe kon haba teungku tapatéh uroe nyoe, soe po nyang haba tapatéh? Ha, cuma meunyoe kon ureuëng nyang geukheun teungku kiban lé, na iéleumé. Ha? Na iéleumé agama. Dunia akhirat na iéleumé. Nyan nyang geukheun teungku. Mandum Aceh teungku uroe nyoe. Ha. Mungkin nyan mantong bak lôn peunjelasan jih, arti jih meunoe, meunyoe na klaim bahwa teungku bék meupolitik, nyan adalah klaim salah. Berarti nyan lam ulée jih adalah ka liberal. Ha? Lam ulée jih berarti berpaham politik kiri. Ha. Jih nyang penting meunoe di meupolitik, na keukuasaan, di meuproyek, dikuet keuntungan. Ha? Jih hana diakui bahwa nyang di meupolitik nyan, di meuproyek nyan, nyang Dipeubuet nyan adalah harôh dipeujaweueb, dipeutanggung jaweueb dunia akhirat keudeh singoh di Yaumil Mahsyar. Mungkin nyan mantong Teungku Maulidin, penjelasan nibak lôn. Uroe nyoe nyan bak neuduek-duek neupeugah. Bak neuduek-duek neupeugah bak rakan-rakan droeneuh. Peu keuh di dayah, peu keuh bak teumpat neuseumeubeuet. Ha? Neupeugah, neubri penjelasan kepada ureueng. Ha? Bèk na salah paham ureueng. Bèk na salah pike. Karena yang paling bahaya adalah hancur tatanan sosial. Hancur cara seumiké. Hancur gedong, Jepang, Nagasaki kiban dibom, bisa dibangun kembali. Ha? Sehingga dengan dibom, lheueh dibom kan dipeusapat guru-guru mandum. Ha, guru jisapat lé, keupeue? Untuk dibangkitkan seumangat. Makanya meunyoe beureutoh gedong jeuet peugöt. Tapi meunyoe rusak tatanan sosial, dengki, khianat, fitnah memfitnah dalam nanggroe, nyan soe nyang keuneuk peugöt? Ha, mungkin nyan mantong Maulidin. Ha, na pertanyaan laén lom ataupun nyak tajaweueb meusigoe? Nyan dilèe bang, nyang teungoh viral that lawét nyoe lah. Nyan pokok jih meunoe di droeneuh pat nyang hana jeulaih neuteumanyong, hana meucéh bak lôn. Ya. Bak padang gasoe jeuet. Ha. Cuma karena kesempatan malam nyoe tanyoe meurumpok dua ateueh na hal-hal laén dum nyang peureulèe tabahas, sehingga ka neumeuceukat masalah nyoe, nyan saboh jawaban bak lôn. Mungkin pat nyang kureueng teuk jeuet neutamah. Ya, bak-bak gurèe laén, bak-bak tokoh-tokoh laén, ataupun bak-bak aduen-aduen droen nyang leubeh muphom. Mungkin nyan mantong Maulidin. Sekian, terima kasih.